Ja, tamassi tikilluaquttoritsi. Maannakkut saqqummiussassarput piffissami tulliuttumi. Annertoorujussuarmik allannguisussaq pingaartumik kryptop silarsuaani. Piffissaq tulliuttoq imaannaanngilluinnartoq takkutilertoq oqaatigisinnaavarput, taamaattumik tusarnaagassat malinnaalluaqqissaarnissannik kissaallutit allattaavissannik, allassutissannik-namillu piareersimasuuteqaruit pitsaassaaq. Piffissap ingerlanerani chatsikkut apeqqutissat allaarneqarsinnaapput, naammasseriarutta immiussineq unitseriarlugu apeqqutit uterfigiumaarpagut. Naggataatigut aamma piumagussi apeqqutigiumaakkasi mikrofoni ammallaataa apeqqutigisinnaavasi. Ataatsimoortarnigut sapaatip akunnerani pingasoriarlutik ingerlasarput, ataasinngorneq, pingasunngorneq, tallimanngornerlu unnukkut qulingiluanut ingerlattarpugut periarfissaqartilluta. Piffissaq tulliuttoq nunarsuatsinni allannguinissaq annertulluinnartoq aallartileruttorpoq. Imaluunniit aallartereerpoq, tunuliaqutaani ingerlarusaarpoq. Taamaalilluni inuit 2,5 millioninik peqataaffigineqartoq suliffeqarfik ukiuni arfineq-marlunni misilittagaqarluni aallartereersoq. Nutaatut aallartitseqqinnissaa piffissami tulliuttumi illit peqataaffigisinnaasat milliardilikkuutaanillu aningaasanik kaaviiaartitsiffiusoq. Ultima Exchange-imi aallartittoqalersoq. Ultima Cardimik nunarsuatsinni crypto debit cardi piumaneqarnerpaaq aallartileruttortoq illit aamma peqataaffigisinnaavat. Taakku saniatigut peqataaffigisinnaasat arlaqarput. Piffissami tulliuttumi angalasinnaanissamut periarfissat aamma takkuttussaapput. Gamingimut silarsuarmut aamma ikaarsaariartuaalerpugut. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu pissuseqatigiit ataqatigiissut økosystemi aatsaat taama pitsaatigisoq peqataaffigilersinnaallugu illit aamma periarfissaqaravit. Taannalu periarfissaq aqqutigalugu illit nammineerlutit aningaasaliorsinnaanissamut periarfissaqarnerit piffissami siullermi immiussinermi iliuuseqaqqaartutut siullertut aallartittutut maannakkut periarfissaqarnerit tusarfigisussaavat. Taakkulu saniatigut periarfissat allat immiussinerup immikkoortuata aappaani aallarteriarutta suleqatissarsiorluni ingerlatsinermi aningaasarsiorsinnaanissamut periarfissatsialassuarmik ilinnut saqqummiunneqarumaarpoq. Taamaattumik ingilluartitariarlutit Facebookersimaguit, Twitterersimaguit, Instagramersimaguit scrollernerit unitsillaataa tusarnaarluarnissannik kissaappakkit. Eqqaasitsissutigeqqiinnassavara, periarfissaqarpugut, apeqqutit allallu tamaasa chatsikkut maannakkut allattulereersinnaavassigit. Kissaatigissavara aamma sapinngisamik allattaavinnguamik peqarnissarsi. Suliffeqarfik ukiut arfineq-marluk misilittagaqarluni assigiinngitsorpassuarnik aqqusaagaqarluni ingerlatsinermi assigiinngitsunik misilittagaqarluni iluatsittut iluatsippianngitsullu tamaasa aqqusaarlugit ilinniarfigereerlugit aatsaat taama pitsaatigisumik aallartinnermik iliuuseqaqqaartutut periarfissaqarnerit maannakkut tusarfigisussaavat. Taannali tikippallaartinnagu ilinnut una saqqummiineq tassaaginnarpoq ilitsersuineq misilittakkanik ingerlatitseqqinneq. Aningaasaqarnikkut allatigulluunniit allagartaqannginnera taanna erseqqissaatigissavara. Illillu nammineq aallartinnissaq eqqarsaatigisimagukku piffissami tulliuttumi nammineerlutit nalilersueqqissaarnissaq pingaaruteqarluinnartoq. Nalilersuinermi aallaavissatut kisitsisit assigiinngitsut saqqummiunneqartarumaarput. Siornatigut pereersimasut naleqqiullugit maannakkut killiffik imaannaanngilluinnartoq tusarfigisassat piffissami tulliuttumi aalajangiiffigissavat ilinnut tulluartuunersoq. Minterinermut attuumassuteqartut iserfigisussaavagut. Immaqa siornatigut miningi tusarnikuuvugut, Bitcoin mining. Miningi atussagaanni qarasaasiat assigiinngitsorpassuit atortussaapput. Minterissaguillu illit device atorlugu, smartphone, tabletti, qarasaasiaq atorlugu minterineq aallartiinnariva ajornarteqanngitsumik. Kisitsisit assigiinngitsualuit saqqummertussaapput. Taamaattumik ingilluartitaajutigalutit tusarnaarluarnissannik kissaappakkit. Nunarsuarput maannakkut allannguleruttorpoq aningaasaqarneq eqqarsaatigalugu. Aningaasaqarnerup ingerlariaasia suna tamarmi allanngorluinnalerpoq. Bankinilu nunarsuatsinni assigiinngitsuni, pingaartumik USA-minngaanniit aallaaveqartuni, bankinik ajornartorsiutit tulleriissaaginnavipput. Europamut allaat siammariartulerpoq. Taamaattumik aningaasaqarnerup ingerlariaasia piffissami tulliuttumi allanngorluinnartussaq illit qanoq piareersimaffigitigaajuk? Suna tamarmi maannakkut blockchainik aqqutigalugu ingerlajartornerani nalinginnaasumik ingerlariaatsit bankimut attuumassuteqarnerit assigiinngitsorpassuillu allanngortussaapput. Nutserneq annertooq pileruttorpoq. Inuillu tamakkuninnga atuisuulereersimasut annertoorujussuarmik periarfissarissaarlutik aallartittussaapput. Illit taakkununnga ilanngunnissamut maannakkut periarfissaqarputit. Akerlianillu aningaasiviit eqqaariikkagut piffissami tulliuttumi ajutooqattaartut amerliartuinnavittussaapput. Ernumasaarutaanngilaq, kisianni takusinnaasagut maannakkut taamaalereerput. USA-mi bankit arlalissuanngulerput. Akiliniarnikkut ajornartorsiuteqarlutik inissisimalereersut. Tassalu illit nammineerlutit tusaasinnaasat malillugu siusinaarlutit aallartikkuit aningaasaqarnikkut pitsaanerusumik inissikkiartorsinnaanissaq eqqarsaatigalugu aningaasarpassuit nussorneqartut aallartinnginneranni inissilluarsinnaanissat eqqarsaatigisussaavat. Suliffeqarfippassuit blockchainimik atuisuulereersut, inuillu blockchainimik atuisuusut 50 millionit missarpiaaniipput, ukioq 2023-miippugut. Ukiut arfineq-marlunni tulliuttuni inuit blockchainimik atuisuusut naatsorsuutigineqarpoq 1 milliardit angussagaat. Taannalu imaassinnaavoq siusinnerujussuaq aallartittoq, anguneqartoq, piffissaq tulliuttoq, suliffeqarfippassuit assigiinngitsut maannakkut blockchainimik atuinertik annertusiartuleruttormassuk. Aningaaserivissuit, aningaasaqarnermut attuumassuteqarsinnaasut assigiinngitsut, pilersuinermut attuumassuteqarsinnaasut, peqqissutsimut attuumassutillit, sillimasiinermut attuumassuteqarsinnaasut, nukissiuutinullu attuumassutillit assigiinngitsorpassuit, paarlaasseqatigiinnermut suliaqartut, allaat naalagaaffiit, blockchainimik atuinermik maannakkut ikaarsaarlutik aallartereernikuupput. Qaqugu illit piareersimassavit tassani ikaarsaarnissamut? Inuppassuit takkutereerpata aatsaat illit ikaarsaaqataassavit? Imaluunniit uagut peqatigaluta blockchainimik atuisuulereersugut. Taakkua takkutinnginneranni annertuumik iluanaaruteqarsinnaanermik imminut aqqutissiuukkusuppit? Suliffeqarfillu uani saqqummiunneqartoq annertoorujussuarmik anguniagaqarnermini pitsaalluinnartumik kikkunnut tamanut periarfissiivoq. Suliffeqarfiummi anersaava uaniippoq, illillu uangalu aningaasaqarnitsigut immitsinnut napatissinnaanitsinnik pitsaanerunissaanut anguniagaqarmat. Suliffeqarfiup nammineerluni sinneqartoorutissanik eqqarsaatiginngilai, illit eqqarsaatigivaat pitsaanerusumik inissinnissarnik. Taamaattumik suliffeqarfiup takorluugaa anguniagaalu tassaavoq kikkunnit tamanit digitalimik atuiffiusumik atorneqarsinnaasoq kikkunnit tamanit ajornanngitsumik aqqutissiuussinissaq kryptop silarsuaanut ikaarsaartoqarnissaanut. Taamaattoqarneranilu ukiut arfineq-marlunni misilittagaqarneq 2016-iminngaanniit ullumikkumut misilittakkat assigiinngitsorpassuit aqqusaarneqareersut. Atuisullu nunarsuarput tamakkerlugu allaat aamma Kalaallit Nunatsinni inuit hunnorujut maannakkut sinneqalereersugut kryptop silarsuaanut ikaarsaartugut. Atuisuusutut taakkunani 2,5 millioninik ilanngutereernikuuvugut. Sulilu amerliartorpugut, ullut tamaasa ilannguttartut kalaallit aamma amerliartulermata. Suliffeqarfiup assigiinngitsorpassuit pigisani uppernarsaatitallu maannakkut pigereerpai. Najoqqutassiat suliap periusissiaa proof of concept pigineqareerpoq. Uppernarsarsinnaanera suliffeqarfiup piuneranut ukiut arfineq-marlunni misilittagaqarneq uppernarsaataavoq annertooq, proof of business. Taakku saniatigut proof of technology atorsinnaasavut assigiinngitsut sakkut ajornanngitsuaraanngorlugit uatsinnut kikkunnut tamanut atugassianngorlugit aaqqissuunneqarnikuupput. Niuerutigineqarsinnaanera proof of market ajornanngitsuaqqamik aaqqissuunnikuuvoq. Suliffeqarfiup pilersitsisua Alex Reinhardt nunarsuatsinni kryptop silarsuaani inuit 10 nuimanerpaat akornanniippoq. Dubaimilu inuit 100 nuimanerpaat akornanniippoq. Taamaakkamilu quppersakkani internettikkut iserfigineqartartuni assigiinngitsorpassuarni saqqummiisoqartussaatillugu kryptop silarsua pillugu Alex Reinhardt ilanngunneqartuartunik ilaavoq. Alex Reinhardt nammineerluni atuakkiaqarpoq You Are Number One. Periarfissaqaruillu atuisutut nalunaarsimaguit Alex Reinhardt Academy iserfigalugu akeqanngitsumik taanna iserfigisinnaalertussaavat. Tassaniipput illit nammineerlutit piffissami tulliuttumi ilikkariartorsinnaasarneq aqqutissarpassuit. Suliffeqarfimmik pilersitsisorput ima naatsumik oqaatigalugu anersaaqarpoq. Kikkunnut tamanut uanga ingerlatsisumut Ultimap silarsuaaniittunut illillu uangalu aningaasaqarnikkut immitsinnut napatissinnaanitta pitsanngorsarnissaa angorusuppaa. Imminut eqqarsaatiginngilaq aningaasarpassuaateqalernikuuvoq, allallu assigalugit aningaasarpassuaateqalereersimaguni piumaguni suna tamaat qimassinnaagaluarpaa, kisiannili anersaava tassaniinngilaq. Anersaava uaniippoq kikkut tamarmik blockchainimik atuinikkut pitsaanerusumik inissisimanissappata aatsaat tassa taanna anguniagaq pitsaanerpaaq Alex Reinhardtip angorusutaa. Suliffeqarfik pissuseqatigiit ataqatigiissunik peqareerluni maannakkut ingerlatsilereerpoq. Ultima maannakkut saqqummerpoq. Ultima saqqummernermini 10.000 dollarit maannakkut naleqarpoq. Nalingatalu taassuma piffissami tulliuttumi qaffakkiartuutissaat assigiinngitsut pigineqareersut Ultima debit cardi kikkunnut tamanik pissarsiarineqarsinnaasoq, allaat aamma nunatsinni pissarsiarineqarsinnaasoq, illit aamma pissarsiarisinnaalertussaavat pisiaralugu imaluunniit arlaatigut iliuuseqarnikkut. Nammineerlutit minterisinnaanermut periarfissatit pioreerput. Taakku saniatigut marketplaceqarpugut, pisiniartarfeqarpugut, Ultima pisiniartarfia Amazonitut isikkupajaalerlugu aaqqissuussaq blockchainimullu taamaalilluni inissitaalluni. Crowdfunding ataatsimoorluni katersuiniarsinnaanissaq piffissami tulliuttumi aallartittussaq aamma suliffeqarfiup pilersaarutaanut ilaareerpoq. Taakku saniatigut paarlaasseqatigiittarfik Ultimix, Ultima Exchange, aallartisarnissaminut piareersaleruttorpoq, kikkunnut tamanut atoruminartunngorlugu aaqqissuussaalluni. Angalasinnaanissamut periarfissaqarnerit aamma piffissami tulliuttumi tusarfigisussaavat. Taamaattumik Ultima nalinga piffissami tulliuttumi 100.000-imut killikkumaarnissaa suliffeqarfiup assigiinngitsut aqqutigalugit piffissami tulliuttumi aaqqissuuttussaagaa. Qaqugumita 100.000 angusinnaassavarput. Imaluunniit atuisuusut maannakkut 2,5 million sinneqalereersugut, immaqa 2,6 million tikereerparput, imaassinnaavorlugu 2,7 million. Qaqugumita 100 millioninngussagut atuisuusut. Piffissaq tulliuttoq takutikkumaarpaa. Aqqutissallu taassuma tungaanut suliffeqarfiup toqqammavimmigut inississugai assigiinngitsut pissuseqatigiit ataqatigiissut pigeriigai ima aaqqissuussaalluangaatigipput. Tulleriissaarlugit iserfigilaassavagut. Ultima Debit Card piffissami tulliuttumi ullualunnguit qaangiuppata kikkunnit tamanit pisiarineqarsinnaalertussaqarpoq. Inuillu nunarsuarmi amerlanerpaartaat taassuminnga atuisinnaanissaannut aqqutissiuunneqareernikuupput. Allaat Afrikami bankimut nalinginnaasumik attaveqarniarnermi ajornartorsiorfiusuni, Asiakkunni, Indiakkunni, assigiinngitsut nunat 120 sinneqartuni aamma nunatsinni debit cardi una pigineqarsinnaavoq. Isertitatit assigiinngitsut bitcoiniuteqarsimaguit allanilluunniit pigisaqarsimaguit tassunga ikeriarlugit pisiniarfiliariarlutit akiliutit atorsinnaavat Mastercard akuerisaaffiani atorneqarsinnaammat. Bankimik assigiinngitsut tungaatigut nakkutigineqartumik, aaqqissuussaalluaqqissaartumik suleqateqarpoq. Bankillu taassuma kryptop silarsua akuersaartuumagu kikkunnit tamanit piumaneqartuunera uani erseqqissaatigissavarput. Allat periarfissat Crypto.com-ip Binance-illu pigisai debit cardit nunanut 30 missarpiaannaanut taamaallaat nassiunneqarsinnaavoq pingaartumik Europami inissisimasut. Kalaallit nunarpullu Europami inissisimanngimmat, avataaniittut inissisimasut immat, taakkua korti pissarsiarinissaat ajornakusarpoq. Ultimali ajornaquteqanngitsumik nunatsinni aamma nassiunneqarsinnaavoq. Kalaallimmi arlaqalerpugut, immaqa maannakkut tallimat missaaniilerpugut, kortimik pigisaqartut. Taamaattumik atorluarsinnaakuttoorpoq. Piffissaq tulliuttoq nammineerlutit sanaartukkatit ikisaqattaariarlugit qanorsuaq niuerniartarsinnaavutit, pisiniartarsinnaavutit nammineq sanaatit atorlugit. Qanga siornatigut taamaattoqarnikuuvoq, bankimummi ikisigaat piffissarujorujussuaq atortarparput annerusumik erniat pissarsiffiginngitsoortarlugit. Uanili pissarsiassatit annertoorujussuusinnaapput. Aningaasat nalinginnaasut dollari, yuani, yeni, euro, pundillu uunga ikineqarsinnaapput. Bankiminngaanniit bankimut nuussinneq ajornaquteqanngilaq. Suliffeqarfiup ineriartortitsiuaannarnissaminut eqqarsaatai paarlaasseqatigiittarfimmi aamma aallaaveqartupilussuupput. Paarlaasseqatigiittarfik tassaaginnarpoq pigisanik assigiinngitsunik digitalimik pigineqartunik paarlaassineq, allanngortitsineq, aggortitsineq immaqa taasinnaasarput. Bitcoiniminngaanniit Ultimanngortitsineq, Ultimaminngaanniit Bitcoininngortitsineq aamma killormut sorpassuit tamaasa. USDT-minngaanniit Ultimamut imaluunniit aningaasanik nalinginnaasuninngaanniit Ultimanngortitsineq. Uani exchange-imi pingaarnerpaatut aningaasat atorneqartussat tassaajumaartussaavoq Ultima. Kikkut tamarmik piumalertussaavaat Ultima piffissaq tulliuttoq. Annertoorujussuarmik siammariartornerani Ultimamik piumasut amerligaluttuinnartussaapput. Taamaalilluni nalinga sumut ingerlassanersoq takorloorsinnaaviuk? Parsarsimaguit nalitusiartussaaq ilumoorpoq. Nalitusiartorumaarpoq. Piffissami tulliuttumi exchangerput aallartippat suna tamarmi oqitsuararsuanngortussaavoq paarlaassiniarnerput. Taamaalilluta periarfissagut tassunga killinnavianngillat. Suliffeqarfiup iliuuserisai ilaatigut tupaallannarsinnaasut tassaalernikuupput aamma paarlaasseqatigiinnermi inuuniuteqartut suliffeqarfiup hunnorujukkuutaat maannakkut suleqatigilereernikuuai. Piffissaq tulliuttoq uuma ukiup naannginnerani copy tradingimik taaguuteqartinneqartoq aallartittussaavoq. Immaqa siornatigut takusimassavatit inuit qarasaasiat saani issiarujoortut aningaasanik isaasalerlugu sanaartorujoortut niueruteqarnerminni traderinermik inuuniuteqartut piffissami tulliuttumi illit nammineerlutit aamma ilinniarfigisinnaalertussavatit. Iliuusaat ilaarlugu niueruteqarsinnaanerit aallartittussaammat copy trading. Copy trading atornissaanut Ultima Token tassani annertoorujussuarmik aallaavittut atorneqartussaavoq. Taamaattumik paarlaasseqatigiinnermi inuuniuteqartumut nuussasoraasiit blockchainitsinni uagut nuukkumaarput. Piffissaq tulliuttoq sipaarutigisinnaasagut Ultima Tokenimik pigisaqarutta annertoorujussuummata. Piffissaq tulliuttoq inuit amerliartuleriarutta Ultima Tokenip piumaneqarnera annertusigaluttuinnartussaavoq. Suliffeqarfiup ineriartortitsiuaannarnissamut pilersaarutai amerlasuupilussuupput. Ilaatigummi allaat pilersaarutinik ilaavoq. Angalasinnaanissamut periarfissaq piffissami tulliuttumi illit uangalu angalalerutta. Kikkulluunniit tamarmik angalalerpata 90%-ia tikillugu sipaarfigisinnaasat peqataaffigilersinnaavat. Isertaq ataasiinnaq atorlugu. Hotelinut, timmisartunut, biilinik attartornermut, allaat feriarnerit, ataatsimoortillugit aaqqissuunnerit, 90%-iatik sipaarfigisinnaavoq qanoq illit isumaqarfigaajuk? Uanga isumaqarpunga pitsaalluinnartuusoq. Hotelit nunarsuaq tamakkerlugu 2,5 millioninik ikinnerunngitsut maannakkut suleqatigineqalerput. Timmisartorsinnaanissamut periarfissat, biilinillu attartorsinnaanissamut periarfissat tusind sinneqalernikuupput, sulilu ullut amerliartuinnaavipput, ullut tamaasa amerliartortinneqarlutik. Taamaattumik piffissami tulliuttumi Ultima Tokenip piumaneqarnera annertusiartuinnavittussaavoq. Suliffeqarfiup aaqqissuussaanermini aap torrallataasa ilagisaat tassaavoq voucherinik periarfissaqartitaanerput gavekortinik taasinnaasagut. Gavekortit maannakkut pisiarisinnaasagut assigiinngitsut pioreerput. Ultima Token atorlugu pisigutta piffissami tulliuttumi PLCU member atorlugu aningaasanik utertitseqattaarnerput periarfissaareerpoq. Biilisisinnaavugut ukiup ataatsip ingerlanerani akiliutigut tamaasa utertissinnaallugit. Angerlarsimaffissisinnaavugut Dubaimiikkutta. Nunarsuatsinnullu taakkua periarfissat tamaavimmik siammariartuinnavittussaapput. Ulluinnarni inuuniutissatsinnut allaat aningaasat siumoorlugit akilerutsigit ukiup ataatsip ingerlanerani tamaasa utertissinnaanerat illit qanoq isumaqarfigaajuk? Pitsaalluinnartuuvoq. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq illit aalajangernissannut assigiinngitsorpassuarnik suli suliffeqarfik pilersaaruteqarpoq. Pilersaarutit ilaasa ilagivaat Freezing Games. Aningaasanik qerititsinikkut, illikartitsinikkut, soorlu uagut nammineerluta bankimi opsparingimut ikisisarpugut attornaveersaarlugillu. Bankiminngaanniit pissarsiarisartakkagut suupput, procentiminialunnguit ukiumut. Uanili periarfissaqarputit assigiinngitsunik pissarsiffigisinnaasannik peqataaffeqarsinnaallutit Freezing Games eqqarsaatigalugu. Allaat 1000 euro missaa ikigukku imaassinnaavoq minnerusoq makitariasaarsinnaavutit biilitaarnissamut. Ileqqaarneruvoq saniatigut pissarsisinnaanermut periarfissanik annertulluinnartumik periarfissaqartitaallutit peqataasinnaanissat. Marketplace. Amazon eqqarsaatigeriarutsigu blockchainimut iliinnaqalugu assigiinngitsorpassuarnik pisiassanik assigiinngitsunillu suliniutinik assigiinngitsunut attuumassuteqarsinnaasunik illit pisiffigisinnaasat, niuerfigisinnaasat, Ultima Token akiliutit pingaarnertut aallaavigalugu una periarfissaq annertoorujussuarmik aamma siammarterisussaavoq. Piffissaq tulliuttoq reklameeriisarnermut tassalu assigiinngitsutigut iserfigisinnaasat reklameqakujuttarput, Facebookimi arlaanni imaattorsimavoq reklame saqqummerakujuttarput, kryptut atorlugu una aamma piffissami tulliuttumi itinerusumik iserfigiumaarparput, qanoq illit aamma atorsinnaanera paasisaqarfigiumaarpat. Taamaalillutit tusaasinnaasat malillugu annertoorujussuarmik suliffeqarfik pilersaaruteqarpoq. Suliffeqarfiup pilersaarutaasa ilagisai tassaapput startups. Siunissami takorluugaqarsimaguit namminersortunngorusuttit. Namminersortunngornissamullu aningaasarpassuit ilaanni pisariaqartinneqartarput. Startups aqqutigalugu namminersortunngorniarlutit ikiortissarsiorsinnaavutit tapeerusussinnaasunik piffissami tulliuttumi sinnattuit piviusunngortinnissaannut sivikinnerussammat. Taamaattumik eqqarsaateqarsimaguit takorluuillutillu assigiinngitsunik startups periarfissatsialassuuvoq. Inuimmi 2,5 million sinneqalereersugut startupsit tamatta malinnaaffigeqqissaartussaavarput. Toqqaannarlu inuit saaffigisinnaasat 2,5 million sinneqalereerput arlaannik sinnattoqarsimaguit. Uagullu isumaqarutta sinnattut piviusunngortissinnaanissannut ikiorusullutit piffissami tulliuttumi tapiissuteqarnitsigut, tapiissutittalu piffissap ingerlanerani utertissinnaanerannut periarfissaq una aqqutissatsialassuuvoq. Charity tassaaginnarpoq arlaatigut iliuuseqarnikkut kusanartumik iliuuseqarneq. Soorlu inuit pisariaqartitsisut arlaannik pinartumik pisariaqartitsisut sinnattuminnillu takorluuisut imaluunniit kissaateqartut, soorlu assersuutigiinnarlugu mobiilimi nutaamik akissaqarsimanngikkuma kissaatigigukku saqqummiussinnaavara tuniniarluarlugulu inuit tamaat arlalippassuulluta tapiissuteqarutta charity aqqutigalugu illit nutaamik mobiilitaarsinnaavutit. Crowdfunding Naatsumik oqaatigalugu ataatsimoorluni katersuiniarsinnaaneq suliffeqarfiup aamma anersaavata iluaniippoq. Piffissaq tulliuttoq annertoorujussuarmik pilersaarutinik ulikkaarpoq. Crowdfundingilu tamakkiisumik aallartissimaleriarpat K2 rappertartoq aammalu Snoop Dogg piffissami tulliuttumi nunarsuarmi pitsaanerusumik nerisaqarsinnaasut amerliniassappata katersiniarnerat aallartittussaavoq. Taamaattumik killeqanngiusarpoq suliffeqarfiup pilersaarutai taamatut annertusereertiginikuupput. Soqutiginarluinnaqutaa charitymi aammalu startupsini allanilluunniit aningaasaliigutta prize draws periarfissaqarpugut peqataaffiginissaanut. Aningaasamininnguit tapiissuteqarutta periarfissaqalerumaarpugut makitaasinnaanissamut, allaat biilitaarsinnaavugut makitaaguit, qarasaasiaallattagaq, scooterit, mobiili, angalasinnaanissamut gavekorti, sorpassuilluunniit piffissami tulliuttumi illit aningaasaliinikkut periarfissamininnguit atorlugu annikitsunnguugaluarpalluunniit pissarsisinnaanerit takkukkumaarpoq. Taakku saniatigut pinnersaatinik nuannarisaqaraanni jewelry aamma periarfissaq takkuttussaavoq kikkunnit tamanit Ultima Token atorlugu pisiniarsinnaaneq. Taamaalilluta nunarsuatsinni piumaneqarnerpaat, inuillu amerlanerpaat piumasaat assigiinngitsukkuutaat pissuseqatigiit ataqatigiit taasinnaasagut allaat games piffissaq tulliuttoq illit aamma peqataaffigisinnaavat tuluttut taallugu play to earn. Spillersinnaalertussaavutit unammeqataanermi assigiinngitsunik peqataallutit pissarsiaqaatigisarnik. Tassanilu aamma qitiusumik aningaasatut atorneqartussaq Ultima Tokeniuvoq. Taamaalillutit piffissaq tulliuttoq aalajangiiffiginissaanut Ultima Token peqataaffigerusukkukku maannakkuuvoq illit aallartinnermi, aallarteqqaarpiarnermi iliuuseqartutut peqataalernissat. Suliffeqarfiummi toqqammavittut iliuuserisai assigiinngitsut pissuseqatigiit ataqatigiissut annertoorujussuarmik aaqqissuussaanerat maannakkut tusarfigereerpat. Soqutiginarluinnartortaalu tassaavoq inuit amerliartuinnaavitsilluta Ultima Token niuerutigineqarnerani procentiisa ilai ikuallanneqartartussat atoqqittussaajunnaarlutik. Inuit amerliartuinnartilluta tokenimik atuisut Ultima Token nunarsuatsinni tigussaasut ikiliartuinnavittussaapput. Inuit amerliartuinnaavittut tigussaasut ikiliartortut Ultima Tokenit. Taassuma suna kingunerissavaa? Eqqarsarsimaguit nalinga qaffakkiartussaavoq. Ilumoorpoq. Ultima Token niuerutigineqaqqaarluni aallartikkami 20.000-iinnaat pisiassaanikuupput. Maannakkut 600.000 sinnerlugit pisiarineqarnikuupput. Taamaattumik tamakkiisumik 11 millionit qaqugumulluunniit anguneqanngisaannartussaavoq max supply. Suna tamarmi blockchainimut inississugaavoq. Suliffeqarfiup annerusumik attuumassuteqarfiginngilai Ultima Token tassunga inissinneqartut, suliffeqarfiup susinnaanavianngilai blockchainimut inissitaammata. Illit uangalu nammineerluta blockchaininik sanaartorsinnaanitsinni periarfissarput piffissami tulliuttumi annertooq. Annertoorujussuarmik nalinga allanngoriartulerpat pissarsiffigisinnaanera maanna tusarfigisussaassavat. Maannakkorpiaq aallartinnermi nalinga Ultima Tokenip ataatsip 10.000-imiippoq. Nalingalu 100.000-imut qaffariasaassappat taamaalillutit pigisavit quleriaataat pissarsiarissavat. Periarfissallu ilagisaat maannakkut piffissami tulliuttumi tusarfigisassat tassaavoq. Nammineq sanaartortutut inissikkuit 5,2 amerlisaatigalugu piffissaq tulliuttoq taama annertuseriartigisumik pigisaqarlutit ukiut marluk qaangiuppata inississinnaavutit. Naatsumik oqaatigalugu 50-eriaataa sinnerlugu nalinga qaffakkaluarpat 50-eriaataa sinnerlugu aningaasartaa utertikkumaarpatit. Taannalu kingusinnerulaartukkut iserfigissavarput. Suliffeqarfiup iliuuserisai assigiinngitsuni, siornatigut iliuuserineqarsimasunut naammassineqartunullu ilinniarfigisai assigiinngitsorpassuupput. Siornatigut takusagut tassaanikuupput PLC Ultima saqqummermat qaammatit tallimat qaangiummata 100.000 dollarinik qaffariasaarpoq. Piffissap sivikitsup ingerlanerani sanaartukkat amerlavallaalerlutik nalinga appariartorusaalernikuuvoq. Piumaneqarnera allannguuteqanngikkaluartoq, kisianni amerlavallaartut piffissaq tulliuttoq pisiarineqarsinnaasut ikiliartuinnavimmata nalinga appariartorusaarnikuuvoq. Taannalu suliffeqarfiup killormut saatsikkusullugu iliuusaa maannakkut tusarfigisussanngorpatit. Responsibility indicator taassuma takutittussaavaa qaqugu uagut Ultima Tokeniutigut tuniniassanerigut. Qorsummiippata tamaasa tuniniarsinnaassavagut. Sungaartumiippat affaa qeritikkutsigit pitsaanerpaavoq. Aappaluttumiippallu tamaasa qeritikkutsigit pitsaanerpaavoq annaasaqaatigissanngikkutsigit. Suliffeqarfiullu aamma iliuuserisaa pitsaalluinnartussaavoq. Nammineerluni sanaartukkaninngaanniit 60%-i taamaallaat tigusinnaassagipput, 40%-ialu pigisatsinnik qaffaanermut atorsinnaanerannut aaqqissuussineq. Piffissap tulliuttup ingerlanerani Ultima Token atorneqarnera annertusiartuinnavitsillugu, Ultima Tokenillu qeritinneqartartut amerliartuinnavitsillugit, ullormullu nammineq sanaatsinninngaanniit 1%-iinnaq tigusarutsigu, suliffeqarfiup anguniagaa tassaavoq 10.000 dollariminngaanniit piffissami tulliuttumi sukkavallaanngitsumik nalingata qaffakkiartuaarusaarnissaa. Suliffeqarfiup takorloorpaa qaammammut ataasiarluni nalinga qaffakkiartortinneqartarumaartoq. Takussavarpullu uagut nammineerluta iliuuseqartutut peqataasutut uagut aquttussaavarput nalingata qaffakkiartuaarusaartinneqarnissaa. Amerlavallaanik tuniniaalerutta nalingata qaffakkiartornera killeqartussaavoq. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq takutissavarput uagut ataatsimoorsinnaassuserput annertoorujussuarmimmi ukiut marluk qaangiuppata angusaqarsinnaanerput takorlooruminartupilussuuvoq. Maannakkut tusarfigisassaq tassaavoq nammineerluni sanaartorsinnaanissamut periarfissaqarneq. Nammineerluta sanaartorsinnaanissamut periarfissaqarpugut minterimik peqarutta. Minteri tassaaginnarpoq nammineerluni sanaartorsinnaanissamut akuersissut immersinnaassuserlu ataatsimoortoq. Taannalu immersinnaassuseq akuersissummik pigisaqarnitsinni immiigutta, ikisigutta, Ultima Farmi immerutsigu piffissami tulliuttumi qaammatit tamaasa sanaartoqattaarsinnaavutit Ultima Tokeninik. Ultima Tokeninik sanaartorneq piffissami tulliuttumi nalingata qaffakkiartornerani nammineerlutik tigusartakkagut nalitusiartuinnavittussaapput. Piffissaq tulliuttoq ukiut pingasut qaangiuppata ikisatit tamaasa utertikkumaarpatit. Ukiullu marluk ingerlanerani nammineerlutit sanaartornerit ingerlaarusaaginnavittussaavoq. Ukiullu pingasut qaangiuppata assersuutigiinnarlugu 1000 kronit nalinga ikisimagukku, ukiut pingasut qaangiuppata imaassinnaavoq nalinga allanngorujussuarsimasoq. Tamatta naluarput qanorpiaq pisoqarumaarnersoq, kisianni naatsorsuutigissavarput piffissaq tulliuttoq annertuumik nalinga qaffakkiartortussaavoq arriitsumik isumannaatsumillu. Nammineq aalajangissavat naggataani qanoq atuerusunnerit kisitsisinngorlugit takulaartussaassavagut. Minteri 10.000 dollarimik aallaaveqartumik Ultima Token akeqartinneqarnerani tulluartoq minteri tassunga pisiarineqarsinnaasoq 11.000 euromiippoq. Quanngilagulli pinngitsoornak taanna pisiarissagit. Assersuutaaginnarpoq 10.000 dollarimik akeqarnera peqqutaalluni. Piffissaq tulliuttoq 10.000 dollarit ikigaanni qaammat ataaseq qaangiuppat 0,18 Ultima nammineerlutit sanasimassavat. Qaammatit tamaasa 18% ukiuni marlunni sanaartortussaavat. 18% qaammatit tamaasa. Aningaaserivimmik nalinginnaasumik aningaasaateqaruit ukiumut 2% missarpiaannaani pissarsisarputit. Taamaalillutit aperineqassagaluaruit maannakkut 18% qaammatit tamaasa pissarsiarisinnaallugu imaluunniit bankimut aningaasaateqarlutit 2% missaa ukiumut sorleq toqqassagaluarpiuk? Immaqa oqassagaluarpunga, nå, 18% pinngitsoornanga toqqassavara, pissarsiassakka annertunerummata. Bankimilu aningaasat aningaasatigut nammineerlutik alliartornavianngillat naliminni. Ultimali uani nammineerluni alliartortussaavoq. Nalinga 10.000-imiiginnarpat qaammat siulleq 1.800 euro nalinga pissarsiarissavara. Nalingali 20.000-imut qaffariasaassappat 3.600 euro pissarsiarissavara. 50.000-imut qaffakkutta 9.000 euro pissarsiarissavara. 100.000-imut killikkutta qaammammut 18.000 euro pissarsiarissavara. Taamaattumik aperineqaqqikkuit bankimi nalinginnaasumik aningaasaatitit uninngatikkusuppigit imaluunniit uagutsitut iliuuseqartut minterimut aningaasaatitit ikerusuppigit? Soorlu toqqassagaluarpiuk sumiippat pissarsiassat amerlanerit? Taamaalillutit piffissami tulliuttumi nammineerlutit Ultima maannakkorpiaq aallartinnermi kisitsisit aallaavigalugit iliuuseqaruit qaffasinnerpaaffia maanna eqqortussaavat. Ultima akikinnerpaaffia 10.000 dollarimik akeqarpoq. Ultimallu piffissami tulliuttumi nalinga qaffariartortillugu Ultima minteri immersinnaanera annikilliartortussaavoq. Taamaattumik qaqugu illit aallartikkusuppit? Maannakkuuvoq illit nammineerlutit aalajangikkarnik aallartinnissamut aqqutissat nammineq imaattoq aalajangiffigisussaagakku. Ultima tokenit sanaartukkatit 4,32-ussapput. Ikisallu pinngitsoornak ukiut pingasut qaangiuppata uterteqqittussaavat. Taamaalillutit 5,32 Ultimanik peqarlutit naammassisinnaavutit. Soorlu siuliani oqartugut nalinga 100.000-imut qaffariasaassagaluarpat piffissami tulliuttumi 500.000-iuteqarlutit naammassisinnaavutit. Naluarput qaqugu taanna piumaarnersoq. Kisianni kisitsisinut allanut takoqqilaariarta. Ikisat aamma piumagaanni ikeqqeqattaarneqarsinnaapput aningaasartai tigunngikkaluarlugit minterimik ikeqqeqattaarlugit. Taannalu taaguuteqartinneqarpoq compounding. Tassaaginnarpoq erniat erniorteqqitat, erniorteqqeqattaarlugit ikisaqattaarlugit minterip ulikkaarnissaata tungaanut ikiseqattaarneq ingerlanneqarsinnaagami. Ikiseqqeqattaarnerup piffissami tulliuttumi aningaasat ikisatit annikitsunnguugaluartut minteri ulikkaariartorsinnaavaa sukkasoorujussuarmik. Takullugu ilaatigut tupaallannartupilussuuvoq, piffissaq sivikitsoq ingerlanerani ulikkaariartorneq sukkangaarmat. Bankimikkaluaruit 100 kroner ikigukku, ukioq ataaseq qaangiuppat 102 kroner missaannaannik uningasuuteqassaatit. 2 kroner iluanaarutigissavat. Uani allarluinnaavoq. Kisitsisit allat takoqqilaariartigit. Piffissaq tulliuttoq 5,32. Taanna eqquuppat 10.000-imiiginnarpat ukiut marluk qaangiuppata. Taamaakkaluarpalluunniit 53.000 dollariuteqarlutit naammassiumaarputit. Nalingali 20.000-imut qaqeriasaassappat 106.000-iuteqarlutit naammassiumaarputit. 50.000-imut killissimassagutta 266.000-iuteqarlutit naammassissaatit. 100.000-imiikkutta 532.000-imiillutit naammassissaatit. Uani dollarit eqqartorneqarput. Koruuniunngitsut, dollarit. Dollari ataaseq 7 kroner missaanni akeqarpoq. Taamaattumik kisitsilaaruit takorloorsinnaavat qanoq annertutigisumik piffissami tulliuttumi erniortitsisinnaanerlutit. Eqqaareerparput aallartinnermi immersinnaassuseq minteri nammineerlutit pisiarisassat aalajangertussaavat. Ilinnut tulluarnerpaaq piffissami tulliuttumi aalajangertussaagakku. Akit assigiinngitsut pigineqartut 12-iupput. Uani arfineq-pingasuinnaat akunnaallisillugit taamatut saqqummersinneqaannarput. Minnerpaaq 110 euroqarpoq immersinnaassusaa annikinnerullugu. Annerpaaq pisiarineqarsinnaasoq 550.000 euroqarpoq immersinnaassusaa annertunerulluni. Ilinnut tulluarnerpaaq piffissami tulliuttumi sanaartorusutatit eqqarsaatigiinnarlugit aaqqittussaavat. Piffissallu ingerlanerani immersinnaassutit ilaartorusaarsinnaavat piseqattaarnikkut. Ikiseqqeqattaarlutit piseqqeqattaarnerit ingerlassinnaavoq. Taamaattumik ilinnut tulluarsorisat piffissaq tulliuttoq aalajangiiffigiinnartussaavat. 110 euro ullumikkut 884 kroner missarpiaaniippoq. Taassumalu saniatigut ikisisussaavutit. Ikisiguillu 1700 sinnilaannguarlugu aningaasartuutigisussaat, 1700 kroner sinnilaannguarlugu aningaasartuuteqartussaavutit. Piffissap tulliuttup sivikitsup ingerlanerani aningaasartuutit tamarmik imminnut matussusertussaapput. Qaammatit sisamaanngitsulluunniit. Taamaattumik ilinnut tulluarnerpaaq piffissami tulliuttoq aalajangiinnartussaavat uungalu immiussinermut saqqummiinermulluunniit aggersaasorisat oqaloqatigigukku ilinnut tulluarnerpaaq nassaarisussaavat. Maannakkut uterfigeqqilaariartigit suliffeqarfiup iliuuserisaa piffissami tulliuttumi ineriartortuaannarnissamut inuillu 100 millioninngornissatta tungaanut Ultimallu nalingata 100.000 dollarimik qaqeqqinnissaata tungaanut iliuuserisaa assigiinngitsorpassuummata. Siullertut paarlaasseqatigiittarfinni pitsaanerpaat qulit maannakkut anguniarneqarput ilaaffigineqarnissaat. Taakkununngilaavoq Binance. CoinMarketCapimi nalunaarsorneqartarfinni coinit tokensillu inissisimaffiini pitsaanerpaani 100-ni inissinnissaq piffissami tulliuttumi anguniarneqarpoq. Ulluinnarnilu atorsinnaassusaa, niuerutigisinnaassusaa, pisiniarnermut akiliutigisinnaanera, tigusinnaassusaalu atorsinnaassusaa annertoorujussuuvoq. Taamaattumik inuit amerliartuinnaavitsilluta piumaneqarnera annertoorujussuuvoq. Ataatsimoorfipput 2,5 millioner amerlassuseqalereersugut, nunatsinnilu 100 sinneqalereersugut, ingerlatsilereersugut. Tusaasinnaasat malillugu, kalaallit amerliartuinnaavitsillutik kalaallit saaffigisinnaasat ikiliartortussaapput. Pissuseqatigiit ataqatigiissut piffissami tulliuttumi ineriartuinnavittussaq, piffissaq tulliuttoq nalinga annertuumik allanngortussaq, kryptop silarsuaani annertoorujussuarmik sunniuteqartussaq aallarteruttorpoq. Illit periarfissaqarputit piffissami tulliuttumi una peqataaffigissanerlugu aappi naamimillu akinissarnut. Neriuppunga angerumaartutit ilinnut piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik sunniuteqartussaammat. Immiussineq siulleq naammassilerparput. Immiussinerup tullia aallartinngiinnerani maannakkut tusarfigereerpat nammineerlutit sanaartornikkut pissarsiassat qanoq annertutiginersut. Piffissaq tulliuttoq suleqatissarsiorneq pissarsiorsinnaaneq aningaasanillu saniatigut pissarsisinnaaneq annertooq ilinnut sunniuteqarsinnaasoq piffissap sivikitsup ingerlanerani amerlasuunik pissarsiffigisinnaasoq tusarfigiumaarpat. Taamaattumik una immiussaq naammassilerparput nammineerlutit sanaartorsinnaanermut attuumassuteqartoq. Soqutigigukku uunga immiussamut imaluunniit saqqummiinermut aggersaaserusukkut oqaloqatigiuk. Qujanaq malinnaagavit.